Nani mbe taoqn dengan berebutan, berebutan lalo mandiq jok embung bidadari. Araq wah lalo? Asokan araq wah lalo jok pelentong nasi mik ni. Timaq taran atau kulan yakin masih kena ruan aiq seno ye lemaq beroaq. Timaq naq yakin tekulam leq atem. Mun raok, mun tamoq, eleq pemeneqan, eleq pemuaqan, ading kembe, ading geluing unin. Kasih, krek. Ayo lembe tama mauq geluing, uduq siq dengan. Masih araq dengan geluing siq raok. Mu tetes, mu tain basung, bau jari awak. Iye, waktu ndak yakin, an lalu bedurus boyaq tain basung. Hadirin wal hadirat, jamaah laki bini, muslimin muslimat, nahdhiyin nahdhiyat, inaq irin inaq irat. Sai saq ngiring ie beridap. Nggih. Beridap tiang pelungguh mbe taoq mangkin adalah kebun surge taoq niki. Nggih. Tiang pelungguh sami, saq ngiring rauh hadir pada kesempatan niki, bagian daripada anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagian daripada nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab nike dawek sareng sami melafazkan kalimat tahmid dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salawat teriring salam kehalipaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga dan sahabat-sahabat beliau. Tentu dengan harapan doe tiang pelungguh, mudah-mudahan tican syafaah lemaq leq jelo kiamat. Amin ya rabbal alamin. Sami jamaah yang tiang muliakan dan hormati, ampure tiang agak telat. Nggih. Agak telat sekediq doang. Baruq tiang ngaji niki leq sampe anu Pangrondon, ya. Ye, leq tang baruq, mukaran jaq langsung selesai nike mu. Tenaq jok sangkok wah, betah wah idang. Ya. Nggih, kebetulan endah. Ije tumben sedua milu. Agak nike ndait tanu bejoraq tu tau. Nggih. Ya. Sami jamaah yang tiang muliakan hormati, pelungguh tiang kesempatan saq ngiring mangkin. Mudah-mudahan niki terhitung kerauhan kehadiran pelungguh sami tercatat jari amal soleh, jari nilai saq berlipat ganda di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq jari bekel tiang pelungguh sami. Kanden kubur niki sundukul amal. Kubur nike petin amal. Kubur nike pegawean amal. Nggih. Ye kubur nike ye jari tabungan amal, ampure. Ye jari pencelengan. Jadi tiang pelungguh sami saq mangkin niki kenyeket menceleng. Nggih. Mu saq wah bejulu-julu ninggal-ninggal nike jaq wah penoq dengan pencelengan, Ibu. Karing anak nepok. Mu pelinggih ni pira amaq nepok? Ndeqman mele nepok ni. Araq aruan nepok, ton tepok nggih. Kembe no ni ketuan jamaah, kembe ndeq mele man nepok jamaah, nggih ndeqman penoq. Angkaq mum taon, mum wikan, pencelengan ndeqman penoq, menu kemales-malesem. Nggih, amule jangan sempenoq. Dengan amal, dengan ibadah, maraq baruq nike. Pelungguh sami solat tasbih, iye, jari catame, jari pencelengan, tibu. Mu berembe kelebet lemaq nepok, nggih. Mangkin doang leq dunie, niki due pencelengan. Araq saq naperan pinden manok, araq pinden kemeq. Nggih, model pencelengan. Nah, mu haq biase mum tamaan pengajin 100 nu haq pencelengan manok. Namun pencelengan haq maraq model kemeh tepi siq tanaq nike jaq langan boyaqan. Langan templungan, mun ndeq araq angsul taq pamat, Indomaret, ndeq templungan. Nggih, araq logam-logam 100 satak. Demen setaun, para keniaq tame lebaran, kire-kire mbe kelebet mian bejulu tepok. Aluh, nah, ye kene. Eleq dunie doang pencelengan nike luar biase siq kelebet, ate. Nani jano ni nuai bedak-dak idap tan nepok. Temoh. Kemben wah biasa mun wikan tan. Tiap jelo nike tisiq jangke 100.000 doang. Entan tisiq pencelengan, mupa berat idap. Nah, menike pun juaq. Di saat pelungguh tiang maraq baruq cemoh, seneng nepok nike tang. Eleq dunie doang wah tepeleq, mbe ye tanuq ye tepok bejulu. Kemben wah keruan tan lueqan isiq. Begitu juga sami jamaah lemaq leq dalem kubur. Begitu juga lemaq leq akhirat. Tiang pelungguh sami leq dunie doang wah tepilih maraq baruq nike. Mu apakah iya pelungguh tiang yang diberikan berbagai macam ruen kenikmatan-kenikmatan? Mu iye yaq jari naperan niki yaq hine, yaq jari pakir, yaq ndeq araq isin pencelengan niki. Maka pelungguh tiang bersyukur, mangkin niki masih tican kesempatan, tican kesehatan tiang pelungguh, silaq yaq isiq pencelengan tiang pelungguh masih naraq waktu. Nggih, laguq mbe jage entahan. Nah, waktu niki tang bedoe batesan. Lebih-lebih mangkin pelungguh tiang sudah berada di tahun 1444 Hijriah. Setahun berlalu tahun 1443 Hijriah. Setahun tiang, mau tiang pelungguh beromboq umur tiba. Beromboq kengoneq wah irup. Bekurang jatah irup. Kayun ndeq kayun nem niki, Bapak Ibu. Melem ndeq melem pelungguh tiang. Beromboq kengoneq wah irup leq bawen dunie, bekurang jatah irup tiang pelungguh, bekurang. Namun beku musisen mangkin niki, silaq, ye, ya, tepenoq lengkaq, majelis taklim tame, jari pencelengan. Nggih, lemaq molah, ndeq memaq kadeng maq tepok niki mun tejot kemelas. Hai ni meni lalo kesolahan bahasa ana amaluka soleh. Oh, aku pegawean amaq solah-solah leq belun dunie. Ye isin pencelengan. Haq bilang jelo Ahad, solat sunat tasbih. Nggih, liwat peraras nemplung. Nemplung baruq? Pire? Nggih, nah liwat anu cemus doang siq nemplung bahasa. Nah, ning kami. Nggih, liwat lengkaq pelungguh mo tiang. Pahalen istighosah, amalan, zikir, wirid, saq ngaji, bilang jelo Ahad, saq ngaji, lemaq aru, lemaq aru tiang tu. Masuk masjid tu, nggih, jam 2, 2.30, nggih. Niki musala napi aran niku? Al Husaini. Ha, niki sebelah. Ha, sebelah niki. Iye taoq kemaru. Hingga Nurul Huda apa aran nggih? Lemaq aru jam 2.30. Nggih. Nah, sami jamaah yang kami muliakan dan hormati, baruq jaq tiang ngaturan jok jamaah saq derike leq Bang Rondon terkait tentang taoq-taoq saq harus tiang pelungguh jaga. Mun mangkin niki terkait dait kerauhan tiang pelungguh leq majelis niki. Enggaq-enggaq jalan, Ibu. Paling molahan yaq raih, yaq mauq kemuliaan, keistimewaan tiang pelungguh sami ninggal dunie. Mauq tegelar syahid adalah mate ngaji. Ibu? Enggaq paling molahan, paling gampang tejap. Nggih, mu ade saq pelungguh tiang azaman diriq. Nggih, becite-cite, bepekayunan dalem batin tiang pelungguh, ade saq mate ngaji. Nggih. Enggaq jalan becat, enggaq jalan gampang nike. Yaq raih kemuliaan, keistimewaan haq baruq. Lamun hal lain-lain tiang boyaq syahid langan mate jelo Jumat, belum tentu. Araq wah keruan antara mate jelo Jumat, taq bekelueq. Amboyaq anu mate tame jok kelompok dengan haq mate nganak. Laguq nike wah sudah doang. Ndaq araq yaq nganak ruen. Malik nggih, wah expired. Nggih, ndaq araq. Allahu Akbar, ndaq araq, mu araq tontok jemaah tu balung Adam pengajian Rebo. Mu ade asingan hayaq penganak aku ni. Nggih, Allah. Ndaq araq, amboyaq langan nganak sulit. Enggaq paling gampang ni. Tapi bahasa Nabi sami jamaah, "Man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji'a. Sai-sai pelungguh tiang sugul bilin bale. Sugul bilin gedeng masing-masing. Untuk napi ngaji, majelis ilmu maranta sangiring, fahuwa fi sabilillah. Demem selesai mangkin ngaji, mantuk kem jok gedeng masing-masing, pelungguh tiang pun masih pemantuk kem niki, mantuk kem jok gedeng, terekeng fahuwa fi sabilillah. Orang ini berada di jalan Allah. Nggak molah gampang. Lamun laeq dengan harus kadu senjata, harus napi aran niki kadu keris kelewang senjata, yan mati dengan kafir ataupun dia yang terbunuh siq dengan kafir. Mun mangkin pelungguh tiang jaq molah lengkaq pelungguh tiang ndeq perang. Ndeq tiang kal jauq senjata, cukup pem jauq telekum tasem doang. Nggih, tasbih. Amal endah sangu. Nggih, napi siq 60. Nggih, ongkos minyak, jari napi, you know, misalnya mengojek, ande maq kadu carry rombongan dan sebagainya, iya. Dulu mut lawan musuh araq kancen perang. Mun mangkin lawan napi? Lawan ruen males, lawan ruen abot. Jam-jam semenikian, wayen dengan lusi, ye maiq lalo tedem ha semenian. Laguq pelungguh sami, alhamdulillah, Ibu istiqomah, bilang jelo Ahad, alhamdulillah. Enggak satu-satunya jalan taq tican baruq. Mau molah endah tetican base Nabi, molah. Lampaq, modal lampaq jok majelis pengajian. Iya, ampoq taq terekeng dengan saq, terekeng napi dengan nike berada di jalan Allah sampai dia kembali ke rumahnya masing-masing. Nggih. Nah. Sami jamaah yang tiang muliakan, hormati, tiang kutip dalam kitab Fawaidul Mukhtarah. Baruq hadis. Saq selanjutnya niki basen Ka'ab Al-Ahbar dalam kitab yang sama. Napi sami jamaah, basen penjelasan ulama yang menulis dalam kitab Fawaidul Mukhtarah niki. Lau anna thawaba majalisil ilmi bada lin nas. Lau anna thawaba majalisil ilmi bada lin nas. Napi kene nike anden. Anden yaq tenampaqan bada lin nas. Anden yaq tetampaqan, anden yaq tepemonyan. Ruen pahalen pelungguh saq dateng niki. Laguq monyan atau ndeq? Penggitan atau ndeq? Araq demem tame jebak tek undak-undak baruq muq ni pahalem 100 araq. Ndeqn araq. Laguq kemben tiang pelungguh bilang jelo Ahad ndeq tuah ketinggalan leq majelis niki. Kenapa? Karena napi mum pikiran yaq jari bekel baut lemaq. Basen beliau maraq menike, "Lau anna thawaba majalisil ilmi bada lin nas." Lamun yaq tetampaqan, lamun yaq tepemonyan, yan tepenggitanan, bada lin nas didampakkan kepada manusia, ruen kebeleq pahalen pelungguh saq ngaji niki. Nggih, niscaya napi yang terjadi? Laqtatalu alaih, niscaya dengan-dengan nike yan saling mati. Yo, yan kembe yaq saling mati, yan kembe yaq saling jagur, yan kembe yaq saling jelek, yan kembe yaq saling joro. Yan saling joro, bahkan yan saling mati, yaq tame, yaq rebut taon, yaq toko leleq majelis niki. Laguq mangkin araq wam dait dengan berebutan. Araq wam dait dengan saling jelek, taek jok anu, undak-undak niki, taek jok musala niki. Ndeqn araq sami jemaah. Nggih, lain-lain doang taon. Duluan taon ribut dengan berebutan, nyeke rebut minyak goreng. Langkau nu bejoretan, bau nu saling injak-injak. Nani mbe taon dengan berebutan, berebutan lalu mandi jok embung bidadari. Allah, manusia, oh, kamara. Nggih, hati-hati. Araq wah lalo? Asokan araq wah lalo, jaq pelentong nasi meken ni. Allahu Akbar, Ibu. Sepale lalo aran, timaq taran tekoloan yakin. Nggih, dadi maq taran atau kolan yakin masih kena ruan aiq seno ye lemaq beroat, timaq naq yakin tekulam leq atem. Inde ye tata yakin menggo-go. Ruan aiq mo terus meraok, mun anu eleq pemuan araq begita eleq video no. Nggih, meraok, mun tamu eleq pemeneqan, eleq pemuan, ading kembe, ading geluing nguni. Eh, kasih, krek. Ayo lembe temaq mau geluing, uduk si dengan. Masih araq dengan geluing si raok. Yo pacuan, ke entat bedoe akal, tegulat akal si neneq pacuan, tat bedean bi atau aja tu. Neneq naq jangke aiq rue-rue, ande ni araq dengan ribut nani, mu tetes, mu tain basung, bau jari awak, iye waktu ndeq yakin, an lalu bedurus boyaq tain basung. Kemben yakin unin dia, tekuluan ya lain-lain bae tat yakin. Coba kadu akal niki kembe, ni mase sami jamaah. Iye, tetep bekuang setaon tiang kata dengan bekuang sama nuntan kau doang. Monane ya Allah, gama, embe, rata-rata tekolo anak, ya Allah Taala no manfaatan. Tahu bedaan sekediq. Nggih, nanti mah anak yakin, wuih, tekolan yakin, yakin, nuni. Papa aman aja yakin, yakin, nuni, ngeraos. Allah karim, lain ande yakin. Asal nanti araq ayah menengan, ayah solahan, ayah bersihan, ayah embualan, ayah segar, ayah leta-leta bait. Mata balik tekolan ya, ya. Nggih, maraq atur kabaruq, lamun ayah bihur lemaq la. Muyunik tiang nani naraq aran embung bidadari lemaq pire jan, pire ngoneq lemaq araq ya piaq keni ten mandi malaikat Jibril nuni bedelo kemalik. Allahu Akbar. Nah niki, nah tekolan yakin maraq baruq, no be ande naraq ini untuk dait nani mebihur dengan kene. Oh, bau tain basung no jari wah, nuni yakin nuni nan bedelo kalau boyaq tain basung bedurus. Anu tekolan yakin nuni malik ketu, nggih aneh. Hati-hati tiang pelungguh, misalnya majelis jaq, nggih, saterus serajin sholat tasbih istighosah jaq kendi. Mau karim joan diri mbe akuan no. Mau terus istighosah amalan embe tebace. Mau iye temasih mandeq yakin tu amalan tebace. Mun hai hai rao kemeno jaq ruan embung, yakin em tan bidadari waktu. Mun ni ha tebacaan ayat, memjoan diri menu, membaca istighosah, hingga sembahyang tasbih kuluq. Nyeken ho mimbar khotbah Jumat, jelo Jumat, taek khotib kuluq leq bawaq. Malaikat doang tu numpluk isi. Mu masih aye ndeq metu teman di tukelan yakin jemulen, salin atem, tunas ate selain. Nggih, lamun jangke leq majelis ilmu tentu ini sehat. Jangke leq majelis salim tentu ini sehat. Majelis niki obat. Orang yang hadir di majelis itu adalah obat. Nggih, niat lueq, niat tiang pelungguh, niat boyaq ridhen Allah, niat ican ampunan, niat ican rahmat, niat beroat, niat tentang ketenangan jiwa. Ndeq sekedar oat zohir hadir ngaji nike, tetapi napi oat zohir batin tiang pelungguh sami. Nggih. Mo iye taon ndeq ini tenang, hadir zikir, hadir ngaji, hadir selawat. Berarti ada yang salah di hati tiang pelungguh. Mun ndeq yakin tu tetap senang, tu tetap bahagia, tu tetap ican rahmat. Berarti tiang pelungguh temandikam nunas, "Ya Allah, salin gamaq atin kaji siq lainan. Sengaq ndeq ni atin mukadu, ndeq atin ite." Nggih. Ye base niki, lamun yaq tetampaan, lamun yaq tepemonya, niscaya dengan niki yang saling mateq, yang saling jelek, yang saling jorong, taek jok majelis niki. Laguq ternyate ndeq. Mon anu niki jaq, kadang-kadang mun ngaji lain jaq araq doang alasan, sakit laloq ke, kan. Nggih sakit, tekuni logo aneh nani mu kantor dese no tumuman. Si Pak Kades lemaq aru jam 8, am tanu jok kantor dese bait teloq dait beras. Yakin tiang jam 6 wam talampaq. Kemben karum laun ndeq mauq eleq, uni. Ndeq mauq, laun panas lalo jelo adeq taru mauq. Ndeqn wah bae, majelis taklim no aruan talampaq adeq solahan tetukul. Ndeqn wah. Wah, naraq kene meno. Ndeqn wah. Kemben ha baruq jaq ini kene meno. Sengaq wah monyar ruan upaq-upaqan. Lamun ngaji nike ndeq nampak enggan lemaq balesan akhirat doang, terap penggitan. Nggih. Oh, nin mun ngaji jano sakit lalo king. Kunin ndeq man bau tau taek ke jok undak-undak santren no, no ketinggang. Anu ondam tebuat tantung-tatung dateng leah masih ndaraq kuase. Gak tau taek kuni. Sakit lalo ke. Mun to kantor dese de mele mane anu bae mbe wakilan anu puun uni lalo bae tanu nu to kantor dese. Enjeq bau koyos-oyos njaq cengecung lah majelis taklim njaq ndeq kuase. Ke sakit lalo ndeq tao taek. Kele undang-undang santai nu ketinggang dan pias si Tuan Guru Suparman uni. Laguq mun kantor dese lain jaq koyos-oyos nuni nan ko naen. Kembe monyar ruen upaq-upaqan. Monyar ruen ne anak jauh oleh benteng. Mun tiang belum ndaraq ndaq nampak. Tejanji sai-sai sholat jenazah, sai-sai atur hadir di pemakaman. Yan mauq 2 qirat, berembe kebelin maraq dengan bersedekah Jabal Uhud. Oh, Gunung Rinjani, ndin monyar ruen tejanji doang. Laguq saq janji no adalah Rasul. Ya terimaan doang kebelin. Nggih. Iye base niki, "Lau anna tsawaba majalisil ilmi bada linnas, laqtatalu alaih." Lamun ya jangke tepemonyan ya penggitan ruen balasan ditampakkan kepada manusia. Ruen balasan dengan saq hadir ngaji. Niscaya pelungguh tiang yang saling jorot, yang saling mati di dua. Ileq jebak niki ya tame juk niki. Yang berebutan, yang saling cagur wah. Nggih. Laguq ndeq monyan. Hatta yatruka kullu dzi imaratin imaratahu. Sampe-sampe dengan ajari beselane leq kantor no, yan lepas pegawean, yan tutup kantor, demen naraq suare leq masjid santren atau dengan yang ngaji, yan bedelok bapak-bapak seno. Laguq am ndeq araq, araqan meno, ndeq araq kembe ndeq monyan. Amun naq tetampan jaq yan bedelok, yan lepas, yan tutup tokon, yan tutup tokon, yan lepas pegawean, yan tutup kantor, isin yaq lalo ulahan taoq dengan ngaji. Kalau akan ditampakkan di pemonyan ruen pahale. Nggih. Wa kullu dzi suqin suqahu. Sampe-sampe dengan saq bejual, dengan saq leq peken, yan tutup pekenan. Yan tutup warungen, isin yaq bedelok menuju taoq-taoq saq ngiring maraq manekin. Yan lumbar jok masjid, yan lumbar jok santren, yan lumbar jok majelis-majelis ilmu maraq ntan saq mangkin, lamun dengan niki yaq tetampaqan ruen, nggih, tan tepemonyan ruen. Napi? Balesan dengan saq ngaji baruq. Laguq tiang pelungguh sami, timaq ndeq nampak, timaq ndeq tepemonyan, timuq bat lauq daye taoq majelis pengajian lumbarem doang. Napi mut pikir niko, ndeq nani doang entah kenikmatan saq yaq jalani, ndeq nani doang entah tiang pelungguh sami araq kehidupan sesudah irup saq mangkin niki. Ie saq butuh bekel. Ini ndeq sampe tiang pelungguh sedaq-edaq, yat sandaq ruen kenikmatan yang abadi, yat keteh ruen kenikmatan abadi, site rebut kenikmatan saq yang akan hancur niki. Sandin yaq ngoneq hanya sementara. Karena napi? Ada kehidupan sesudah irup tiang pelungguh saq mangkin. Ie tan butuh sangu, butuh modal, nggih, butuh napi aran nike tang persiapan yang mateng. Nggih, sangu saq lueq, sangu saq galuh, saq luas. Nggih. Nah, sami jamaah yang tiang muliakan dan hormati, tiang pelungguh sami niki, tetao manfaatan diriq, kesempatan ican temangkin, silaq lengkaq-lengkaq pelungguh sami, tidak ada yang sia-sia. Nggih, lengkaq pertame meleq gedeng baruq. Belengkaq baruq, Ibu? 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 I love you. Iya, bahasan Tuan Guru Saheh nih, betul. Nggih, no, ade sanding andut kena, no, sayu-sayu ruen. Wah, ruen dengan anak lalu ruen. Ibu? Masih mirup? Ah, iya kan? Nggih. Lengkaq, lengkaq, belengkaq baruq. Lengkaq pelungguh sami setelapak cokor pelungguh sami saq rauh hadir niki, nike adalah ie langan begeritik dose. Para anak sie-sie, bade lengkaq no tegerik, begeritik salaq. Dose bandet niki, dose salaq, ilaq pelih salaq kurang tasaq irup no, demet bayaran lampaq ngaji ibu, muq tegerik. Nggih. Malik ket belengkaq lanjutan lengkaq saq kedue ni, Bu, tangkat derajat. Allah, lengkaq no. Telapak kaki. Bedoe melampak naik? Coba, coba araq ndeq lampak naik. Nah, no nggih, lampak telapak cokor, atau telapak kaki, atau lampak nae, nah, neh. Paham? Pedas, Ibu? Belengkaq baruq. Alhamdulillah, ndaraq ngerajang kan? Nggih, belengkaq doang. Lengkaq saq kedue menike tangkat derajat lemaq to akhirat. Ya Allah, kuat-kuat angkat belengkaq. Terus malik belengkaq ibu malik. Napi nike? Lengkaq saq ketelu ni ibu, elintam saq belangkah baruq leq bale leq gedeng adalah beromboq ruen pahala. Beromboq ruen jari bekel am lemaq leq akhirat. Begitu seterusnya, pire lengkaq am dateng ti Allah. Itung doang, ndaraq sisi. Laguq nendeq ngape? Oh iye, basen pengajian anu wiq tuh. Mu lemaq kan nu belengkaq nu, keluiq lengkaq tu ni mu enak, ketan lampaq leq bale, menitung lengkaq ni, maraq anu. Dateng ti dengan wah bubar. Ndeqn iye, nike biase-biase wantahan. Oh, beremben mobil kadut, beremben montor kadut, nggih. Ndaraq dengan araq rekeng gelingen. Lengkaq wah pire akal timaq maq kadu montor. Nggih, tetep lengkaq am doang. Laguq araq korban, araq mut korbanan, ajin minyak dan sebagainya. Ye, langat pican keistimewaan baruq-baruq. Nggih, paham, Ibu? Jari tiang pelungguh sami mangkin niki tebe nget nasehat. Jari hamba Allah, jari manusie niki, mu ade saq gunean pendengaran, gunean kentok, ya simaq ruen nasehat-nasehat, mun ndeq puraq-puraq diriq gedok. Lamun mu puraq-puraq diriq gedok, tenaq bangun, oh, bangun madrasah, bangun anu, puraq-puraq diriq ndeq dengah. Nyala mu api-api diriq gedok. Nggih. Mun ndeqman wayen gedok, api-api diriq gedok, lemaq mu keterusan dateng akhirat mu gedok jari. Bae no umat Nabi Nuh doang nu puraq-puraq diriq gedok, ndeq minta nasehat siq Nabi Nuh, men solah kentok siq dengan-dengan nu tunasan azab, insyaallah. Turunan azab. Tiang pelungguh sami, ya, tet gunean nikmat, kentok, ket nu terimaq nasehat. Nggih. Kembe ad-dinun nasihah, kanden agame nu peringetan, nasehat. Ade saq beriuk kena, beriuk solah, irup bagus dunie akhirat. Nggih, mun wah araq entan pelih, mun wah araq entan salaq entan, nyerak, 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 tunas ampun, kembang jepun baruq beleq, beli benang penjahitan, tunas ampun beleq-beleq, kedung uwah salaq entan. Salaq entan. Ngawak, ngawak, ngawak. Astaghfirullah Rabbal baraya. Minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah. Astaghfirullah. Tunas ampun. Ngetan nggih, araq laeq dengan ndeq tao bace istighfar maraq pelungguh meno. Jauh penter-penter dengan. Laeq jaq ye ruen nggih, ndeq tao niki. Air tebing nasehat maraq baruq. Kembang jepun baruq beleq. Beli benang penjahitan. Tunas ampun beleq-beleq, kedung uwah salaq. Ah, salaq entan. Silaq tiang pelungguh niki ade saq tao manfaatang. Beramber, berusie, tambah terus usie tiang pelungguh niki. Ndeq sisen kurang maraq atur saq leq awal baruq. Nendeq sedaq-edaq umur. Sere toaq ade sere pacu. Nggih. Nah, sere nendeq saq jari napi? Lolon buaq jari gerdu, sere toaq sere bedu. Aden saq lolon buaq jari pemancu, aden sere toaq sere pacu. Nendeq si mati atau ndeq? Meninggal dunia, toaq-toaq ni meninggal. Ha, bajang-bajang belum tentu ndeq toaq. Mutan ndeq tiang pelungguh maraq mangkin niki. Tao saling ilingan, tao saling peringat. Mun ndeq pura-pura diriq ndeq dengah nasehat. Nyalaq atau. Nggih. Papah na endah seneng, oh, bedengahan. Papah na tenaq beramal, ndeq bedengah pura-puraan bae entek lah. Bae entek kan. Ah, niki entah leq umat no, mau tetunasan azab. Azab, sine. Aran ndeq minta nasehat siq Nabi. Pura-pura diriq kedok. Nggih, nah, niki sampai menu. Kita manfaatkan kesempatan niki. Bapak Ibu yang kami muliakan dan hormati, jari tiang pelungguh sami. Mudah-mudahan tas saq ngiring istiqomah tiang pelungguh dalam kebagusan, dalam ketaatan. Mudah-mudahan setican terus kesehatan, keafiatan, panjang umur terus, tao ngiring manfaatan diriq, yaq jari petean diriq, yaq jari boyaqan diriq, jari sangu, jari bekal tiang pelungguh sami menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Piran jaq yaq tegading umur, piran jaq tetiaq lalo, Ibu. Tiang pelungguh sampun siap dengan amal-amal, manfaatan sise waktu, kesempatan saq tican temang. Nggih. Nah, niki ne napi aran manfaatan sise waktu dengan sebaik-baik. Ndeq sampai menunda-nunda pelungguh tiang gawe kebagusan, rugi lalo. Nggih, rugi dengan termasuk lacur dengan nike tican kesempatan dia menunda-nunda gawe kebagusan. Menunda-nunda gawe ketaatan. Ndeq saq pelungguh tiang kena kapan-kapan sudah saya tobat tu ni. Ndeq kena menu. Kapan-kapan sudah saya pacu, ndeq tao ente kain kapan wah tekelah. Nggih, ndeq kena kapan-kapan, ndeq kena bare laun lah, bare lemaq, ndeq jari siq lemaq lah, atau kalau entet ngaji semeton, lemaq lah, lemaq, lemaq uni. Ndeq saq tesenjuluq siq malaikat maut. Nggih? Ndeq saq tesenjuluq siq malaikat. Nah, tiang pelungguh sami manfaatkan niki silaq, masih araq waktu. Tican te umur amanah sampai mangkin ni. Kembe ade saq araq jalan tetao keuran diriq jari bekal tiang pelungguh. Nggih. Nah, niki sami jamaahnya, niki sajalah yang dapat tiang sampaikan niki wantaq 3.30. Nggih. Mudah-mudahan mangkin mancet bedoe, mancet persiapan solat asar. Nggih. Nah, niki saja yang dapat tiang sampaikan sami jamaah. Mudah-mudahan napi saq tiang uraikan niki baru araq manfaat jok dewek pribadi dan kita semua. Kurang lebih mohon maaf karena dewek masih fakir ilmu. Lentaq kebalik, insyaallah lemaq pidato malik. Nggih, burung nuri, burung cendrawasih. Cukup sekian dan terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.